FAVI ta organisa su caminata anual diadomingo awor. Nos tin Shalem Marchena di FAVI pa conta nos mas di e caminata. Shalem, bon nochi. Conta nos, prome lustro, no? Si, sigur cu si, Cadochi. Esaki ta nos prome lustro, nos di 5 aña cu nos ta organisando e caminata Walk with a Vision. E ta fun walk y run, no? Si, ta un fun walk and run. Esey tambe cu esnan cu kier bin cana, bin cana, esun cu kier challenge tambe pa bin core un rato, tambe por bin core, bo por cana y core, ta bo mes dicidi con bo kier, pero nos tambe tin premio tambe pa esnan cu ta core, yega coriendo prome, tanto pa dama y masculino. Igualmente nos tin persona cu ta cana y nos tambe tin categoria pa un premio pa mucha cu yega prome y tambe e cliente di FAVI cu yega prome. Bo mira di for di un comienso poco poco participantenan a yega mas? Sigur cu si. Aña pa aña nos ta haya cu e participantenan cu ta participa na nos caminata ta yega mas y mas. Nos ta aña pasa nos tin mas o menos 300 persona y aña aki nos ta expect di haya 400 of 500 persona riba caminda. Si, cu bende, ya bo ta custa bende kaartjinan pa participantenan? Si, nos ta na diferente spot durante e ultimo 2 fin di siman y nos tin comision cu ta yuda FAVI voluntariamente, yuda nos bende nos kaartjinan, nos tin cliente cu ta yuda nos bende nos kaartjinan, tambe nos tin voluntarionan tambe cu ta activo den diferente otro programanan di FAVI cu tambe ta yuda bende kaartji. O di FAVI mes, e clientenan tambe ta participa, tin hende guianan, bay cu nan pa participa? Sigur cu si, nos tin clientenan cu danki na caminata aki desde inicio nan a tuma como reto pa ban wak con nan por cana y core den un caminata normal, no? Y esey a pone cu nos tin basta di nos clientenan cu ta bay diferente caminatanan ariba nos isla durante aña y nan ta bay cu nan guia. Nos clientenan tin habilidad ya caba pa pidi nan mes un guia personal pa bay cu nan, anto nan ta bay cana hunto cu nan guia of nan ta bay core cu nan guia. Ta cuminsa ki ora diadomingo? Diadomingo nos ta cuminsa 5 or di atardi cu un warm-up Zumba di orde Dwayne Weaver y nos ta bay tin tambe 5 or y mei e caminata ta cuminsa. Nos registracion ta cuminsa 4 or di atardi pasobra semper nos tin persona cu na ultimo momento tambe kier bin cumpra nan kaartje, registra y bay core. Dus nos ta duna chance tambe na e persona y nan cu ainda no sa si nan ta bay si of no, si e dia ey nan kier bay, sea bon bini na nos actividad y nos ta cuminsa for di 4 cu registracion. Na Fisherman's Hut. Nos ta bay Fisherman Hut, direccion Arashi, bolbe Fisherman Hut. Bon, Ronnie, esaki ta bo kaartje pa participa. Nos ta bay wak si bo ta bay core diadomingo, ha? Esaki ta pa Ronnie, no? Sigur cu si, ta pa Ronnie, nos ta bay challenge Ronnie pa e core, no cana, mi kier Ronnie core. Nos ta core, nos ta core, nos ta di bay. Here we go, here we go. Challenge cuminsa cay. Y ora nan ta pasando, y nan ta pasando, y loke falta pa Weganan Olimpico cuminsa. Solamente 149 dia. Informacion di Banco Olimpico, Aruba Bank.